Aku terjatuh dan tak bisa bangkit lagi. Aku tenggelam dalam lautan luka dalam. Aku tersesat dan tak tahu arah jalan pulang. Aku tanpamu butiran debu. Hai, ketemu lagi dengan Aidil Fikri di sini. Gimana nih kalau hari ini kita absen dulu nih subreker-subreker aku yang ada di Indonesia, Singapura, Malaysia, Hong Kong, Thailand, Taiwan, Abu Dhabi, Arab Saudi, Australia. Mana lagi ya? Yang belum disebut tolong dong komen di bawah ya. Dan yang pasti hari ini aku yakin kalian semuanya sehat, lahir batin, bahagia. Gak kayak yang satu ini nih, jadi butiran debu. Aduh, du. Ada Betran Putra Onsu nyanyiin lagu butiran debu, lagu galau nih. Biasanya kalau Onyo nyanyiin lagu galau, aku yakin kita akan galau berjamaah. Apakah hari ini Onyo bakal bikin kita galau berjamaah? Langsung aja lah, kita tontonin Betran Putra Onsu, butiran debu. Aduh, hamingnya. Haming tuh memang kekuatannya Onyo banget. Dia hamingnya tuh udah apa ya, kayak fasih banget hamingnya. Namaku cinta. Boom. Ketika kita bersama. Mampus. Aduh, udah banyak riff and run-nya. Improve tipis-tipis manja. Cara nyanyinya Onyo banget ya. Dan yang satu nih aku suka, dia tuh kayak gak buka mulut tapi suaranya tuh bener jelas. Jadi dia bener-bener nyanyi tuh dari rongga mulutnya, bukan dari mulutnya ya. Aduh, mau mampus. Kalian dengar sendiri tadi, banyak banget dikasih sama Onyo. Masih awal ini udah banjir improve-nya, udah banjir riff and run-nya. Mampus! Aku gak kuat dengernya. Sumpah gak kuatnya ini karena banyak banget ornamen-ornamen cantik, manis banget. Improve-nya juga oke banget, bener-bener mulus semuanya. Gak ada keraguan Onyo improve-nya, kayak udah santai aja improve-nya. Sumpah. Aduh, rip and run-nya. Aduh. Ini banjir improve-nya beneran. Sumpah. Aku tersesat tanpa tahu arah jalan pulang. Enak banget sumpah. Aku tanpamu butiran debu. Pantesan BXB heboh banget suruh aku ngereaksiin ini. Aduh, parah ini mah. Oh my gosh, bagus banget. Padahal ini Onyo nyanyinya santai ya. Berkata bukan di panggung yang harus serius nyanyi ini, tapi bener-bener nyaman banget dan bener-bener enak banget. Improve-nya banyak banget dan tepat semua improve-nya. Aduh, sama. Untuk selamanya. Aduh. Pertama apa kedua tadi udah beda improve-nya.
Wah, ini sumpah sih bisa ditiru sih improve-nya. Aduh, gila. Nama. Tadi gimana ya tadi ya? Nama. Dia pakai falset. Ini dari tadi tuh onyo tuh ya. Pakai chest voice. Falset, chest voice, falset tuh mulus banget. Enggak kentara banget. Dan tadi improve yang tadi nama itu endol. Surendol, kendol, kendol. Aduh. Sumpah versi Onyo enak banget. Ini versi Onyo enak banget ini. Aduh. Hai, bukan. Selamat ya untuk olimpiadanya besok, semoga. Kalian bayangin gak sih, ini nyanyi sambil live ya, tapi bener-bener yang rasa jiwa tuh bener-bener serius banget buat nyanyi. Tapi kalau udah gak nyanyi, liat pas dia ngobrol tuh beda gitu. Tanya mana, nanti abis ini kita ketanya. Ini apa ya part ini ya? Mengertilah, mengerti. Aku udah lupa sih. Iya kan, kalau gak salah itu part itu kan. Mengerti. Udah lupa sih ini, soalnya udah lama banget lagu ini. Aduh. Ini nyanyinya belum full ya, masih ditahan loh sama Onyo. Powernya semuanya masih disimpan semuanya sama Onyo. Jadi kalian bisa denger dia nyanyi itu kayak hampir berbisik. Kalau orang bener nyanyi kan agak kenceng, ini sengaja karena mungkin live kan gak enak gitu kalau kenceng-kenceng. Tapi rasanya tetap enak banget. Aduh. Onyo best. Dari awal sampai akhir nih. Super duper improve-nya banyak banget. BXB, thanks banget kalian udah ngasih aku lagu ini buat direaksiin. Ini benar-benar di luar ekspektasi aku, jujur ya. Aku mikir ya paling ya udahlah Onyo nyanyi paling kasih improve paling di bawah 50% lah gitu, dia ngerubah lagunya gitu seperti biasa kan. Tapi ini hampir 90% atau 80% ke atas lah aku bilangin improve yang dikasih sama Onyo. Bener-bener banyak banget. Dan itu improve-nya rumit banget, unik banget notasi yang dipilih sama Onyo. Skill Onyo juga di sini nyanyinya makin oke banget. Tadi aku bilang perpindahan dari chest voice sama falsetnya bagus banget, gak ketara, tebel banget semuanya. Onyo, kenapa kau bawain lagu ini? Enak banget. Kan jadi pengen nyanyiin lagu ini lagi nih akhirnya. Gila, gila, gila. Ini mah selama ini aku denger nih, yang pernah nyanyiin ini, lagu Butiran Debu versi Onyo, versi terbaik. Versi Onyo Butiran Debu adalah versi terbaik. Menurut aku ya, terserah kalau menurut yang lain, tapi menurut aku yakin BXB juga setuju kalau ini versi terbaik cover lagu Butiran Debu. Dan aku yakin juga kalian juga pasti setuju nih kalau sama aku nih.
buat Subrek channel ini. Subrek. Loncengnya nyalain sama share ke semua sosial media kalian. Sampai ketemu di video selanjutnya. Bye-bye.